Lar mi tɔt kuakä yɔth thi̱n ɣän ti tiɛni kɛ lar kɔn tɛ luac. Mal kɔn ji̱ Kuɔth. Mal kɔn ji̱ Ɣɔlip. So dee gaat kɔn dee kɛ lar tɛ luac. Kä ci kɔn buut kɛ ŋa̱r kɛ kui̱diɛn. Dee lar ɣöö yɛn gaat kɔŋ ti ci nɛnɛ lɔt ni ɣöö guɔ̱ɔ̱rä kɛ. So dee ji̱ gɔal li̱i̱ daaŋ dee yɛ lar tɛ luac kɛ ɣöö cia nɛ ka̱m nyɛ ruac. Cia ka̱m nɛ walɛ ci di̱t ni ɣɔ̱k ti dee nɛ kɛ yuɔr piny. Kɛ kua̱c luaacdun cia ka̱m nɛ baŋ raan ca luäŋ ɛ köp. Ma tɔt dee nɛ thöpɔ kɛ kui̱ rom. Kɛ ɣöö ca gat rɔm ca pi̱th. Lɔt ni ɣöö bakɛ thöp. Ɛ thil thiec. Bakɛ thöp ɛ thil thiec, bakɛ yɛ jiök mëë ti jɔ̱ɔ̱r ɛ dee nɛ ka̱m yɛ jɛnɛ. Lɔt ni ɣöö kɛ ɣöö cia nɛ ka̱m nyɛ ruac ɛ walɛ. Dee lar ɣöö ci lɔcda tɛth. Dee ji̱ Seventh Day Adventist. Lɔt ni ɣöö dee yɛ lar tɛ luac. Kɛ ta̱a̱ pi̱i̱th yɛn ɛ gaat rɛy wec kä Gambɛl ŋuɔ̱ɔ̱mɛ. Cɛ cu jɔɔc ci kɔn ɛ nɛn kä nyɛ ruac kɛnɛ mɛɛt ni kɔaŋ. Lɔt ni ɣöö kɛn gaat rɔ ciɛ gatdɛ ni kɔaŋ. Lɔt ni ɣöö kɔn gua̱ni ci nɛ pi̱i̱th kä, ci nɛ pal kä Seventh Day. Pal nɛ kä denomination ti kɔŋ. Lɔt ni ɣöö cɛ ben pal kɛ yɛ kɛɛl. The same to nyɛ ruac bɔnɔ. Cɛ ben pal kɛ yɛ kɛɛl. Lɔt ni ɣöö cikɛ pi̱i̱th kɛ ciaŋ yɛ mi gɔaa. Lɔt ni ɣöö ci kɛn dundiɛn ci kɛn ja̱ lät kɔn rɛy buɔyä. So tɛ luac mɔ a wä kä Kuoth. Ji̱ gɔal liɛɛc dee lar ɣöö ci lɔcda tɛth kɛ mɛn cia lat. Lɔt ni ɣöö ci gaat kɔn tuɔ̱ɔ̱m. Yɛ gat liɛɛc ni Peter. Lɔt ni ɣöö ni wen rɛy wec. Kɛ ɣöö kɛ kɔn Nuäär kɛ kɔn Gaa-jaak. Lɔt ni ɣöö gat maanɛ mi di̱i̱t. Lɔt ni ɣöö ci ɣän wut ruacɛ dee lar i̱ gat maar. Ɛn gua̱cɛ jek thi̱n dee ŋa̱c jek cɛ däman jek gua̱cɛ jek thi̱n ɛ däman. Lɔt ni ɣöö kɛ kui̱c ɛmɔ ci gaat cikɛ bä rum. Lɔt ni ɣöö mëë ci gat cɛ nɛy nöŋ ciöt gat kä mëëdan. Ci nɛy ciöt gat kä ci nɛy gua̱n ci nɛy ɣɔ̱ ŋa̱c. Lɔt ni ɣöö ci lɔcda tɛth ci nɛy jiök i̱ nyamɔ. Banɛ kuɛn. Dee lar ɣöö thank you kɛ ɣöö cia nɛy ka̱m nyɛ ruac ɛ walɛ. Ɛ puɔth tëë Kuoth. Lɔt ni ɣöö canɛ gaat kɔn canɛ kɛ päl ci ka free ɛ kä lɔr. Banɛ rum kɔn diëëk gan kɛ ɣöö ci kɛn kɔn jiök kual lɔ rum. Kɛ ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t.